Қайырлыкеш, менің атым Жәнібек болады. Мен Wall Street Invest Partners-ке өзімнің біліктілігімді арттыру үшін келгенмін. Трейдинг жайында қор биржасын оқып үйрендім. Бұл жерде мен үйренген нәрсем қор туралы үйрендім. Қор нешеге бөлінеді, жаңағы содан құнды қағаздар мен жаңағы ақшалардың жаңағы жұптарын сатып алу және сату, оны қалай істеу керек жаңағы осы күнделікті өмірде қандай жұптар бар, фундаментальный анализ дейді, технический анализ үйрендік. Сонымен қатар жаңағында туннельный соның әдістерін үйрендік. Жаман емес деп ойлаймын, болашақта да әлі үйренетін нәрселер көп. Жалпы маған ұнады, болашақта реальный счет ашып сол жерде жаңағы сауда жасап табыс табамын деп, ақшаны инвестиция жасаймын деп мақсат қойып отырмын, алла бұйырса. Сол басқаларға да үйренуге болады. Негізінде осы жерде ақша табуға болады, табыс көзіне айналдыруға болады.